Image of the main Tabiri Basimbo, Yunam Anuradha Devina, and Mamuta the Krumzare. Housing Maruiba Pauda. Paumi Welfare Foundation Gi, Lisingane Taramapan Kungi Ahamba Face Annual Medical Financing Assistant Nasiyatoke. Palelamasung Zidida Draka Kunana Mioshim Pare Loinana 18 7-man soccer tournament 2019 Hodokre. Housing Pops and Nunipizade. All Manipur Working Journalists Unit Amzugi Charitable Trust Among Oriba Paumi Welfare Foundation PWFK Chahi Lisangane Taramapan Kunge Hanwa Phase Annual Medical Financial Assistant Ke Lupalak Ahungi Sampam Ngasi Manipur Press Club Tapang Thopa Achamba Thorama Amada Paumi Taramatuide Yatokre Apunba applicant Taram Duina Che Tharabada PWFK Medical Board Na recommend Toropaki Matungi Ina Paumi Taramatuida Financial Assistance Yatokibane Hariba Medical Board Asida Yauriba Singdi Rimski Director Dr. A. Santa Zelenski Dr. K.S. Lokeshwar Amadi Dr. O. Guneshwar Caesar Hospital Ge Managing Director Dr. K.S. Palini Aduga Financing Assistant Pangrabasing Aduna Chronic Kidney Ge Anabagidamak Lying Liba Mzugi Founder Member Amadi Press Club Ke Hanagi Secretary and Devenda Lupali Singh Nipo Paunil Kolge Songtam Meghavarna Amadi People's Chronicle Ge Rakesh Laurimumda Lupali Singh Nipunipo Makoyani Ge Manunda Meghavarna Ge Mama Amadi Rakesh Ge Mapa Sky Hospital da Hatke Anavalayingli Cancer patient Oiduna Housing Lying Bage Tabak Chatariba Aikoige Pantunge Editor Manglem Pechi Mayumda Lupali Singh Kutramanga Iripaki Staff Nomaitem Zonista Lupali Singh Kutramanga Narugal Thodange Nomaitem Arun Maitida Lupalisin Kuntra Mzuge former General Secretary Sukham Nandada Lupalisin Kumanga Sanmilont Weekly Ge Lehendro Lokhamda Lupalisin Kund UNI Ge Okram Brazamanida Lupalisin Taramanga Amadi Isala Express Ge Ayukhada Lupalisin Tarani Financial Assistant Gantopage Taramduda PWF Team Ge Chairperson Wangkemsa Samzai PWFK Trustee Amadi Mzuge former President and Tombidas PWFK Trustee Asem Bhakta Mzuge Treasurer Trustee L. Sanjay Kumar Mzuge General Secretary Trustee K.H. Nauba Trustee B. Sunju Amadi Mzuge President Su Oiriba PWFK Managing Trustee Bizoy Kaksing Tabamsu Saruyaki Kaksing District Police Ki SP Yankom Victoria Gi Mia Makada and Natrazade MPS Additional SP Operation Kaksing Lusingba CDO Kaksing Unit Ki OC Anti-Counterterrorism Maite Inspector Galoinana CDO Kaksing Gi Kambu Amana Ngasinumtin Tupung Amaga Minute Mangarom Tabada Palen Kaitel Gi Area Dagi Wall is yours WY Tablet Lising Marputaraga Konana Mio Amapari Hari WY Tablet ka kunana pharaba mioi adugi mameng thongza thang hauke allies thangoi te kumapan apokpa lekhidraba satkholang hauke chekemp vilagam more 1 number 9 Tinoban district dagini hairi Kaksing district police ke kangbo aduna akangaba pau ama phangbadagi palel kaithel area da achat ong sang sek tokuna Leidingai da Molnoi area the Gapalel Kaitelomda Mui Ama Chinganingai Oibamong the Laki Mapu said Taurabada Nike Amuba Machugi Bek Amada WY Tableni Chinaba Amuba Politent Packet Mapan Yaronke Pekesingadu Hamdutuna Yanglobada Packet Amamda WY Nichinaba Tablet Guli Lising Taratara Yaronke Tongsa Tang Hauke Allies Tamboy Chahi Kumapan Bu Wahang Pahang Tawada WY
tablet sing adu moridagi kangpopida leibi hoinu haukip sei kuntra manga mapuroiba mangoi haukip saitu sapramaina kangpopi district leiba mioi asida sinanaba pobani hairi WI Tebeka Konana Paraba Tongsa Thang Hauke Allies Tangboi Sehi Kumapan Amasung WI Tablet Sing Makataba Loge Oiba Tabak Lokanaba Kapsang Police Station da Kusinakre Hairi Amarumda Kasing District Police CDO Amasung 26 ARG Upon Bakambo Amana KYKL Ge Savi Style Corporal Ama Pari Hairi Paraba Mioi Aduki Maming Mayembam Hemant Maitei Chehi Taramapant Allies Nausa Apopa Lekidrawa M Tokso Kawi Wabagai Tinge Lekai Kaksing District Tagani Haide Mahangasi Kaksing Ayupung Taramatoi Makai Tabda Wabagai Tinget Lekage area Dagi Pavani Haide Paraba Mayembam Hemant Maitei Chehi Taramapant Allies Nausa Tanant Myanmar da inkumsa lisingani nipanda tha homakai basic military training panglaba mione mahaki 28 base ke army number 702 ni housing cell style colonel khambatunge makada thabak tawani hairi Amarumda Jiribam police ke OCL Khogen Singa ke miya makada SIT Ramisho Singa amade ASI A Krishna Sarmana Lusingba team amana Ziribamgi Mapangkyada Numinini Chumna Thiba Humba Chatarapada Ngarang Tang Taruke Numidang Pung Teremakarum Tava Matamda Asok Leyland Truck Registration Number AS 01ZC2823 Asidergi Tramadol Hydrochloride Capsule Rimdol 50 9,990 Pagakre Hainang Asi Ziribam Police Station Da Pangthopa Pogi Mipam Amada SPM Movie Singana Pondokre Man Haikibada Yamna Ngakpa Anoba Trends Ama Oina Lapa Narcotics Drug Psychotropic Substance AK Manunda Tramadol Hydrochloride Capsule Rendol 50 Hariba Capsule Se Jiribamge Oshi Al Khogen Singage Ming Makada Akanaba Pau Ama Pambadagi SIT Ramisho Singa Amadi SIA Krishna Sarmana Jiribamge National Highway 37 Gi Mapum Karada Frisking Amadi Seking Toropada Ngarang Midang Pung Tere Makairom Taba Matamda Yamlava Drug Sing Asiga Kunana Me Amasupaki Paraba Mui Asigi Mingna Napsai Bump Rais LIC Yamachi Taramapana Apopa Lekidraba Entombi Saha Imphal East District Yaripo Taupopi Sabal Lekai Degini Hairi Paraba Mui Aduna Hyderabada Meghalaya Gi Brini Heart Tagi Capsule Abada Lupachaniga Kumanga Piduna Lerga Mori Fauraga Myanmar Romda Punaba Honaramani Haina Espina Makatana Poduragli Cartoon box Omda Purakiba Puna Capsule 9,990 Gi Mamal Chaurangna Lupa Crore Ani Lakmari Lesing Humbutani Toy Chateka Yakairom Oirgani Makogi Matata FIR number 30 Clause 09-2019 US 21 Clause C ND and PS Eka Amajirabam Police Station da registered Tawre Aduga Kingpin culprit Pabangandre Atuba Matanda Masakhamba Ngamlagani Hanisu Pundoki Mathoda Puning Samba Amade Mathonada Peladuna SP na drug Pakiba Timsida Reward Oina Lopalising Yankaisu Bide Haiki Non Saibam Race Elias Yain Mahaki Mapagi Mamina Tombi Singo Yaripok Topopi Sabal Lekai Degi Asina Korpa Garisi Check Torugo Matamda Yam Lava Mangda Huji Uriba Yang Mangu Cheriva Tablet Sinasi Pavanamki Supreme Court of Indiana IPC Section 377 Board decriminalize Oire Haina Lautokiba Nubid Asipuning Sinduna Anba Anniversary Maruploy Foundation Sinduna Nirmara Hotenda Pantokre Hariba Thorum Ase the Hamsaba Trust Mumbai Manipur State S Control Society Max Amadi District Legal Services Authority Impal West Gate Mangaluna Pantopani Hariba Timbang Aduda Aviram Mongzam President Max Deepak Tripathi representative of Hamsaba Trust Amadi K Dhane member Dalsana
anniversary asigi haudopa tharamda saruyakhi ngasigi tharam aduda LGBTIQ singna theneriba khudum sadabisingi matamda su spokesperson kyana wangangki loinana introduction program su pangthokhi Mamangagi matamdagi lairaklaba hausagi matamda musilaklaba masana likonda ngarang radhas tamega marilainana amadi masana sibu yokatpagi pandamda Kaksing Municipal Council gi chairperson Naurem Sanjay Kumar gi yumda sanakre likon sanaba aduda Kaksing sumak laikai 1/12 ki ima singna sarvyakhi Tamenglong district ki Topsam sub division ge Pangkota Phai village ge jurisdiction da leiba ke chongloi Waterfall da thamba signboard masakhang daba laminba miyuishingna tugairamba thong kanna yaningdaba phongdu pakaloidana signboard tugairamba miyuising phaduna akanba chairak widaba phawa matam kaktana waterfall sida changba thingle haina Pangkot Phai village CP deha chongloina thadoropa cherulaman hairi Manipur lenga ki mari lenaba agency amadi department singna mapal lamdagi illegal Oina amadi huralana da pusilagleba unhygienic oiba poultry sequencing ase yang sindabana landam asigi miyamge haksang som batanatana state asida yen loijare balongbi singda satina sole haina all Manipur poultry and the dairy young farmer entrepreneur association hongdokre Langong da leba Kuki community hall da pangthopa pawgi mifama amada association asigi secretary Nathang Haukimna Hai Oirakliba phibam asida Manipur lengana thuba matamda bieng samaudrabade landam asigi miyamda makhal makha kya gi lena tinna naraktuna chauna khudop sadaba kya mayonara payai amaramda landam asida yen loiduna hingzariba pharmacing da su chauna akaiba thole haiki Kindly look into the influx and import or smuggling of this illegal, regardless of all human, social welfare and health, these are being imported. So we request the government of Manipur to look into this and ban this immediately so that the people does not face a consequence and more or less and moreover the economy of Manipur is not paying. Thasigi tang marida Myanmar gi Tamu Tamda Leiba Aya Bank Mayagi Yung Karada Bihar Tiki Lapanan Manipuri Anina Mapam Adwaida Leiba Bio Karagi Sana Singh Maju Pasanaba Sembigani Haina Sana Singh Adu Maju Sembagi Tabak Taubada Hanalumba Sanadagi Masu Semkrabatunda Sana Mayeng Taramba Kangarappadagi Oidaba Tauduna Sana Huramane Haiduna Mapam Aduki Miana Parabatunda Myanmar Police da Amusenekre Hairi Oidaba Tauduna Sana Hurambane Haibanan Manipuri Ani Adudi Mr. Gulachand Jahini Pumatoi Apopa Ram Punisha Amadi Razikumar Saha Say Kuntra Mari Apopa Gopal Prasad Kawe Makoi Anima Bihar Ge Bagalpur district Gani Hairi Salibatha September Gitang Taratareta Pangthokadaba State Level Boxing Championship da Cherugyaruda Bagidama Kasan District Manungda Leba Boxers and the Orva Trial Selection Ama Lagliba Tang Tara Lepa Pubanimita Sai Command Lampa Boxing Arenada Ayuki Pungtari Hoduna Pangthokadi Hariba Trial Selection da Sarugyaning Basanarushina Kaksing District Amateur Boxing Association the Gate Akopa Maron Kanglaba Yagani Hana Association Asigi Chirolaman Hari Paugi Marathang na Miam the Ningsing Zavama Kaksing Runners na Sinduna Thasigi Tangipanda Pangtokadoriba Kaksing World War II Memorial Run 2019 Sauna Mai Pangna Pangtungnabada Prezamiangi Chauraba Mating Pibinaba Loinana Pungning Toga Pinaba Ningsingzari Miamna Lamzen Selarliba Lamzen Loishimbo Taramna Opiba Madi Puning Togat Pibo Oina Lamzen Selarliba Lambi Singi Tungal Kuding Ixing Tanba Sanabol Lay Habduna Tanbiu Lamzen Selakadaba Lambi Sing Lunana Tanbiu Lamzen Selakadaba Lambi Singi Anapada Pata Haudi Amadi Plastic Simba Mai Tabigano Loinana Garina Simbasu Kamdana Tanbigano Lamzen Selakadaba Lambi Singi Labuk Lamang Singda Nabi Hidak Tilal Hidak Nasimba Lamzen Mimita Sisin Abigano Loinana Sasan Sing Lambida Tadok Vidanabasu Kaksing Runners Ke Dege Prezamiam Ke Mapamda Norungan Singjari Loinana Miam Nasu Kaksing World War II 2019 Asi Asowa Mai Papa Ama Oinanaba Mating Pangbigani Habigi Asowa Hazaba Thamzari Hausi Makataba Pau Bizari
Indian Space Research Organization na mai pangna thagakiba thagi mission Chandrayaan-2 ngasi nongalamdai thagi leimai da tagadaba adu Bangalore da leba ISRO gi control room ga pau phaunakidre. Chandrayaan-2 gi lander Vikram ase thada tagadabagi sangsinba haurakpada kilometer 2 meter sama walingaida ISRO ga control room ga pau phaunakidabani. Chandrayaan-2 gi communication work loss oire habadu control room na khangki. Chandrayaan-2 gi lander Vikram ase kilometer 35 wama mafamdagi thada changsinba hauki adumapo Vikram ase hana chalamba lambi dagi khara thaidokhiba kaloina na pau control room ga pau phaunaba ngamkidabani hairi. Lander Vikram ase ngarang ahing pung abagamine kuntrani panrom tabada start toba horokibane. July tang kunithoi dagi mai pangna thagakiba Chandrayaan-2 gi lander Vikram ase September gi tang anida orbit dagi mai pangna khaidokibane. Ngarang numitang lander Vikram da thada tagadoriba asigi damalda Pradhan Mantri Narendra Modi amadi lebak asigi mahiroi humbudra masibu yengnaba ISRO gi control room da lekhi. Ngasi ayu pung nipanda Pradhan Mantri Narendra Modi na ISRO gi control room dagi lebak asigi miyam da pikhiba warolda ayat apan macha khara thengnabada ninganaba tawroidabani haina scientist singi puning thogarpaga loinana ninghanaba poktabaga loinana puning sontharoidabani haikhi. Mene kuntra rom pikhiba mahagi warol adugi tungda Pradhan Mantri na ISRO gi scientist singa khusonakhi. Pradhan Mantri na phongukibada warolda Chandrayaan thamui kahele haina ISRO da phongdokhi. Mahana makha taraduna ekwina lebak asigi scientist singi damakta sakthok sei makoina lokhiba tawdang asi apikpa estimate amanate. Prithivigi miyam punamana Chandrayaan-2 na thada tagadoriba adu yengnaba kaiduna lekhibane hairi. President asu scientist singda apenba phongdoloduna lebak asina ISRO gi damak chokthok sei haike Home Minister amadi Information Broadcasting Minister asu scientist singi magunda apenba phongdokre. Congress ki luchingba Rahul Gandhi nasu ISRO gi scientist singna lawriba thongdang apenba phongdokpaga loinana magundu malimda khangle haiki. Mikan pangthokadariba Haryana da Prime Minister Narendra Modi na nomaising numita election campaign haudokadari isingani tarani pangi mikanda Congress na pangkiba seat rotakta pangthokadaba miyami meeting amada election campaign adu Prime Minister Modi na haudokani hairi. BJP gi Janta Arsibat Yatra haina mingthonba khongsat adu Union Defence Minister Rajnath Singh na Chandigarh ke kilometer punkhak lamnaba Kalta town dagi August ke tang tarani pandalam thakibani. Assembly ki state Marpudara gi election office laiba Haryana gi Mikhal gi matamde election commission adi bogi matam lauthoktribani. Hayeng Prime Minister Modi na haudokadiriba election campaign gi tharomduda Prime Minister BJP gi state in charge amasung Union Agriculture Minister Narendra Singh Tomar, Chief Minister Manohar Lal Khattar amasung mahaki cabinet collection su sarugyagani hairi. Rally pangthokadaba mafamda mineral water bottle sing puraptanaba local administration na miyamda appeal tokre. Lepaki chapu lising mari semduna thamle hairi. Party sebam sung Union Home Minister Amit Shah na su state aduda anirak satuna rally da wangang krabani. Chief Minister Khattar Mikhal October ki tang taramangada pangthoklaba yai hairi. Amaramda Congress na su election adugi sem saba oina Kumari Saljabo Anowa State Union Chief oina khangkrabani. Hausik sanabagi pauda Maipo Soccer Youth Development Organization MSYGO Lighting Maipo na All Marine Sport Association Amsagi Miyamakada 18th 7-man Soccer Tournament 2019 ngasidagi Tengnopan District ke Lighting Maipo Playground da hodokre. Punna team Humpunipana Sadugya Kadirba Tournament adu haudopagi tharamda Paul Rink Langhu President Sandet Naga People's Organization CNPO na atoiba mitung Charanga Mologisi Mauring Section Official SO Public Works Department na Thoromapo amasung W Samrandar Marine Assistant Manager MSP DCL Sandet Division na akhanaba mitung ko aina sarugyakhi. Ngasi ahoba numita Sinanu Institute of Science amasung Chintam FC anina sanakiba apiba matamge manungda goal amamam chanaba ngamdabadege kicks from penalty kaunabada
Sinano Institute of Science na Jingtam FC bo goal ani amada maitiba biki. Haying tournament asigi ani suba amasung suba matching ko oina maipo Village Authority amasung Stanter Brass FC anina nungchen tupung amataba matamda aduga Kamo FC amasung Unapal FC anina nungchen pung ani makai taba matamda sanaragani hari. Hauzik aroibada maroiba pau amone pizeri Paumi Welfare Foundation gi lisingani taramapan kungi ahamba phase annual medical financial assistant nasige thokre. Palelo masung jirida draka kunana miyosing phare loinana 18 7-man soccer tournament 2019 hodokre. Image pawdang asige di matang sida loijere ni tabiri basing